Chers invités, en vos rangs, grades et fonctions, tout protocole observé. Messieurs et dames, c'est pour moi un grand plaisir que de m'adresser à vous aujourd'hui pour vous souhaiter très cordialement la bienvenue à l'occasion de la visite officielle de cette importante délégation de la coordination des associations des jeunes pour le développement de la sous-préfecture de Miti. Nous vous disons ko saɗi mon, ko tooli mon. Messieurs et dames, distingués invités, le district de Péti est l'un des 11 districts que compose la sous-préfecture de Miti. Il s'étend en long du village de Pellel Tamikouré au village de Fello Piquet et en large du village de Haïnde Kani au village de Kiripame. Il est limité au nord par le district de Parawi et la sous-préfecture de Gongore, à l'est par le district de Sébori, à l'ouest par le district de Miti Centre et au sud par la sous-préfecture de Koba. Le district de Péti est composé de deux grands secteurs. Sa population est estimée à plus de 2000 habitants, dont les activités principales sont l'agriculture et l'élevage. Le district de Péti dispose de trois écoles primaires, dont une en construction à Pellel Tamikouré, et de deux postes de santé, dont celui de Hore Kani, entièrement financé par les fils dignes et vaillants du terroir. Mesdames et messieurs, distingués invités, depuis plusieurs années, notre communauté manifeste un intérêt considérablement accru pour le développement de notre localité. Cette volonté s'est matérialisée par la réalisation d'importantes infrastructures d'intérêt local et national. Parmi ces infrastructures, nous avons celles réalisées et inaugurées, celles réalisées non encore inaugurées et celles en cours de réalisation. S'agissant des infrastructures réalisées et inaugurées, nous avons la construction et l'équipement du siège du district de Péti, composé de quatre bureaux, dont un pour le président, un pour les chefs secteurs, un pour les femmes, un pour les jeunes et une salle de réunion. Le coût de réalisation de cette infrastructure s'élève à 295 350 000 francs guinéens. La construction et l'équipement d'un centre de santé moderne à Horekani qui comporte cinq salles, à savoir une salle d'accueil, une salle de visite, une salle de soins, une salle d'accouchement et une salle servant de bureau au bureau des médecins. Le coût de réalisation de cette infrastructure s'élève à 378 284 500 francs guinéens. Nous avons la construction et l'équipement d'un foyer coranique à Horekani, la construction et l'équipement d'un foyer coranique à Petit Centre, la construction d'un pont sur la rivière de Tamikouré, le reprofilage de la piste Miti-Péti en passant par Horekani, l'aménagement de plus de 15 hectares de terre pour habitation à Petit Centre, l'adduction d'eau dans les villages de Pellel Tamikouré, de Géou, de Petit Centre, de Nasroulaye, de Dongi, de Dar Salam, de Bouré, de Horekani, de Kourare, de Bowandake et de Alere. Je voudrais profiter de cette occasion qui m'est offerte pour exprimer mes remerciements à El Hadj Amadou Diallo Imam, notre vénéré érudit, pour sa sagesse et son accompagnement, à El Hadj Amadou Sara Bari, président de l'association des ressortissants du district de Péti, pour son leadership avéré, et à El Hadj Mamadou Hadi Diallo, vice-président de l'association des ressortissants, qui ne ménage aucun effort pour le développement du district de Péti. Je voudrais également rendre ici un vibrant hommage à titre posthume à feu El Hadj Alseni Diallo, arraché à notre affection en ce jour mémorable du 28 juillet 2021 à 14h51 minutes, des suites d'une courte maladie. Que l'âme de ce vaillant combattant et premier président de l'association des jeunes du district de Péti repose en paix dans le paradis céleste. Ko woodi ko mi wiyata ɗum ɗo, ko mi weltike. Ko mi weltike golle ko waɗaa kon. Golle ko waɗaa kon, ko golle moƴƴe waɗaa. Inchallah, mi jarni délégation, mi jarni fédération e coordination o. Fota o seeɗa alaa e muɗum. Min Alhaji Mahamadou Lamarana Péti. district de Peti. Ko min woni président des ressortissants des jeunes, district de Peti. Ko mi mari welo welo ko mi wowlata ɗo. Allah tawni en ɗum ɗo. Aray ko weltagol, weltano Allah, ko Allah tawni en ɗum ɗo kon. Haray yo Allah ɓantu fii Peti, ɓanta fii préfecture Miti on fow. Haray ko ɗum mi mari ko mi wowla ɗo. Onon seeniiɓe ɓen fow, yo Allah on hewtinoy on e jam. Okka en barki, ko seenani ɗon ɗo kon ɓanta fii Miti, ɓanta fii Peti. Ko Hajja Zeynabu Jallo. Ko adii kadi kon taw e weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko fottindini en enen ɗoo fof e hoore jam moƴƴere. Haray oti weltike fota non annditeede nden e anndutugol ɓe ngon ɗum ɗon ko buy. Haray mi weltanike sous-préfecture on fof. Miti mi weltanike ɓe fof, mi weltanike seeniiɓe ɓen. Ɓe wii ka maɓɓe, ɓe hewtii ka maɓɓe. Yo Allah nattu ɓe e jam moƴƴere, okka ɓe baraaji ko ɓe arani kon. Hara yaade weltike fota non. Feƴƴinɓe ɓen fof, yo Allah yaafo ɓe, naada ɓe aljanna Firdaws. Yo Allah yaafo Alhaji Alseyni, naada ɓe aljanna Firdaws. Ko ɓe yanganii kon, yo Allah jontu ɓe, Allah no jontude ɓe ñande woo ñande. Ɓe yanganii ɓeynguure nden kon. Haray o tigi no weltii, no weltii muraadu moƴƴuru. Haray meɗen wi'i ko saɗi ko tooli seeniiɓe ɓen fof, Allah e ɓe hewtoy kadi e jam moƴƴere ka ɓeynguure maɓɓe. Ko moodi an kadi miɗo weltii muraadu moƴƴuru. Oh, min ko Ibrahima Bari mi wi'etee, jibinande pellel Tamikure e nder o district wi'eteeɗo Peti. Welo welo mo mi wondi on e mun nii, o waawataa ko sifaade ɗoo. A anndi goɗɗo sa heɓi piiji goo no ton ɗin, a taway a fankugol ko ɗum ɓuran ma moƴƴugol. Donc, hannde hannde wano El Hadj Alseyni en ɓe récompensama ɗoo à titre posthume. Kono ɗum ɗoo kadi fof mum ko tippugol e golle maɓɓe ɗen. Wonaa kamɓe tun woni ko feƴƴinani Peti, maa feƴƴini e nder Peti. Kono so a yi'ii kala tummondire amen ko waɗi hannde kadi himen jantaade innde maɓɓe, himen wowlude fii maɓɓe, ko tawde ko ɗum ɗoo ɓe hollunoo men, ko ɗum ɗoo men anndunoo ɓe e mum. Ko ɗum ɗoo men anndunoo ɓe e mum, ko ɗum waɗi kala ko men tummondiri, men waawataa seedugol ɗon hara men jantaaki innde El Hadj Alseyni. Haray men toranii ɓe Allah, yo Allah olan ɗon fewnu ɓe, yo Allah fewnu en yaafoo ɓe, yaafoda ɓe e yaafaaɓe. Haray ko mi mari ko min holla ɗoo, wano Fonfoya, en hewtuno ɗon bimbi. Alhamdulillahi, en heɓii teddule moƴƴa non, tedduɗe labaaɗe, tawde en taw jeunesse on no habbi en, wontitude e vice-président maɓɓe on, ka ressortissant, ɓe jaɓɓike en, ɓe fandike en. Kono le problème ari kaye maɓɓe on, PV on no mari problème, ɓe alaa PV. Donc, e nder ɗum ɗon, en acciri secrétariat aux affaires intérieures, on non e maɓɓe humpondiray ɗo yo coordination o wattande la ko ɗum doit wattude e muɗum, tawde ɗon ko erreur on, problème on kaka ɗuma, si wonaa ɗum, en heɓii teddungal ton. O inni Peti 10, tawde non en hewti taw déjà président harno arno e veste, no waɗde hoore mum paykun, mi ari tawi jaa ko ɓe habbori président ko manngural e wattugol lan o leppi ɗo, mi weltanike ɓe, ko ɗum woni ko dolekke laamu woni ko ɓe watti lan, yo Allah teddin ɓe fiddarayni. Haray inchallah en weltanike Peti, tawde non hiɗen anndi, hiɗen anndirnooɓe ɗum, tawde sagata e maɓɓe feƴƴuɓe ɓen, jooma feere en waɗii batte ka maɓɓe, tawde ɗum no woni sabu ko maanditoren Peti e golle moƴƴe ko ɓe woni e waɗde kon e sagataaɓe maɓɓe yeɗɗuɓe ɓe woni jonde coordination kon, hino holli si en hewtii ɗo en heɓii sifa ɗee teddule, haray juhaa en. Hiɗen ɓurti non encourage ɓe kadi, weltanooɓe fota, tawde ko ɓe waɗi ka kene kon, ɓe jaɓɓii en, ɓe welti, ɓe holtini en, e jaka ko non kadi ɓe organisiri ka l'intérieur. Haray toujours ko ɓeytanten ɓe, e weltanike ɓe, en weltanike premier imam on, e président ressortissant Alhaji Ahmad Sara, e Alhaji Haadi vice-président on, e Alhaji Lamaran président jeunesse on. Ñande ɓe installanoo ɗo, mi hewtuno ɗon nde ñande ko men wanno installation on. Alhamdulillah, min ƴettodi toɓɓe. Wonde ma ɓe ƴettani en gaal, min holli ɓe, min faalaaka division, min faalaaka yawde ka laamu, min faalaaka e jawle jama on bonne. Sabu naade ma si yahaama toon, jawle ɗen bonnete, yaha ɗe ñaame gayne, ɓe artira en kadi ɓe na hoote ka suudu moƴƴintino. Parce que hari problème no hakkunde Mama Salli e Hoore Kanni. Inchallah, tawi ma min souligna ɗin toɓɓe. Alhamdulillah, premier imam on, ɓe lanndi jama on, si tawi jama Peti on nani, jama Peti on maaki nani. Hannde ko tawɗen ɗo kon, holli en jama Peti on nani. Tawde o mobilisation ɗo fof e hoore lurral, ɗum waɗata. En torike ɓe, yo ɓe ɓeydu. Kala ka tawi ɓe ronki, coordination on no ɗo, ko keri hum maɓɓe. Men hewtay kadi wallidiren ko heddii kon fii yo moƴƴa. En weltanike ɓe. Tawde non ɓe ƴetti konngol men enen en paykoy, wa nden ñande ko holno ɗon men sikkude ko passage tun. Alhamdulillah, ɓe waɗi ɗum ɗo argent compté, résultat yalti, en weltanike Petit.